Xefe delegasaun ASEAN hatete, bainhira vizita GMN, hanesan vizita fasilidade ida iha nasaun dezenvolvidu ida. Durante vizita oras ida ba edifísiu no fasilidade GMN Bebora, xefe delegasaun Komunidade Pilár Sosiokulturál ASEAN, Dick Harmon, ho ekipa hato'o saida mak sira haree iha GMN, liu tiha sira-nia espetativa, ho nune'e sira sente katak sira iha hela fasilidade ida iha nasaun dezenvolvidu ida. Iha vizita, atu avalia prontidaun téknika Timor-Leste nian iha área sosiokulturál ne'e, delegasaun ne'e mós ko'alia kona-ba importánsia papél GMN ba prosesu adezaun Timor-Leste ba ASEAN. The first one, as I mentioned, is beyond our expectation before we came here. The second one, when we enter your station, especially when we enter this room, we feel like we are in the developed world. So modern, the facility. And my third impression, your work, your achievement play an integral part for Timor-Leste ASEAN chairmanship application. You know, this kind of private sector contribution to the country is very important. To be part of ASEAN, there are certain requirement, level of requirement, and also level of degrees of facility. Then this media group play an integral role, one of the integral roles for Timor-Leste application for the accession as to ASEAN membership. Prezidente Konsellu Administrasaun GMN, Jorge Manuel de Araújo Serrano, iha ninia aprezentasaun ba delegasaun hatete katak, setór média iha Timor-Leste esforsa maka'as atu fornese informasaun ne'e lalais, kredivel no rigór ba sosiedade. Primeiru ba ita, hanoin hanesan priviléjiu ida-ne'e, husi governu, liuhusi Ministériu Negósius Estranjeirus e Kooperasaun, sira halo kontaktu atu fatin ne'e ba vizita ASEAN ne'e, hanesan ba setór privadu, maka GMN. Jadi, ita haree kona-ba ita-nia fasilidade média iha Timor, televizaun, rádiu, buat sira-ne'e. Ita rasik haree, ekipa ne'e tomak mai, ekipa ne'e mai halo sondajen ba ita-nia preparasaun fasilidade atu tama ASEAN ne'e. I ha'u hanoin katak esforsu ne'ebé Estadu halo, governu, ita-nia polítiku hotu halo, ita tenke fó apoiu ne'e. Entaun, prontu, ha'u hanoin sira mai, sira haree rasik GMN, husi vizita ne'e, sira-nia delegasaun tomak, husi sira-nia líder delegasaun, sira hotu fó apresiasaun ba ita, haree husi ita-nia ekipamentus, ita-nia maneira oinsá maka halo notísia sira, perguntas, kestoens sira foti, ita konsege responde hotu. No mós sira mai haree ita-nia estúdiu sira-ne'e, ha'u hanoin katak ohin sira hotu apresia katak ita iha pasu balu, iha oin, kompara mós ho rai balu-balu ne'e. Portantu, ohin sira mak ko'alia, la'ós ita mak ko'alia. Portantu, ba ha'u ida-ne'e hanesan priviléjiu ida, esforsu ne'ebé ita halo, husi parte setór privadu, hanesan timoroan, ita halo atu ajuda mós dezenvolvimentu ita-nia rai ida-ne'e, i liuliu área komunikasaun, ita bele mós atu foti ita-nia oin ba oin, atu ita bele hola parte iha komunidade boot ida ASEAN ne'e. Delegasaun ASEAN to'o edifísiu GMN iha oras tuku 4 lorokraik, no simu husi Prezidente Konsellu Administrasaun GMN no diretór sira GMN nian. Entretantu, misaun halibur faktus husi delegasaun ne'e hahú iha loron 6 no sei remata iha loron 9 fulan Jullu tinan ne'e. Vanessa Cunha Alves, Aniceto Leite, GMN.